Amek kejang kangtung lo. Jo ne papa aphan hedi. Pini lo dun lang de. Jo. Plastic dolo mante. Ha papa? Redet na. Ujo, meyang po to. Meyang po to, ardi ke jo nephan nangkesan lo. So my dear friends, labang ke ne hedi, ardi aposi hedi nephan nangkeroi pipon pon non kelo dunlo market hedi, athema nephan. Mane, ardi ke non ke ardi longlok si ne bang kejui dun nangji ekdom alang ke hedi utpat olo non ke kecheroi apor anta avedetlo ne hedi. Anparke ardi aposi nangroi pidam pon non jo lasi, kelo dunpo alang aphan. Oh, pipilo nangkevanpi ke ho ardi apo. Ba, ardi ke kachodeng dunloklo jo de. To pipilo kevan ke, nephan pini nangkeroi pidam jo ekdom. Nephan hedi pini amoi keroipo ani nangkechichi ardi apo amat pini ke bang adorjilo nangponpi lap amat. Tang-et. Labang ke alang hedi nangroi pi tekang-et, ajat-et, nangvanpi-etlo labang ke first abang ke blue color, labang ke hedi green hanjang angphar hedi. Anparke labang ke black color, black color abang nening dokpik non lom ke trending lo, nelong epak do-etlo, anke labang ke non akimi chulo hedi. Black color aphrang pota nelong hala ta keroi tang dolo, anparke labang nening su si gift nangkipi, lata langmepik don atum di ne bang cheroi apor avepin amatsi hedi. Roi longle reklo amatsi, non abang ke dorji alongsi paroi damlo, alom so-et pen tangdetlo, neli roi asonte lake arji dingpik katangtelo labang ke honki apini lo neneng pi hedi, neneng hai si nangkethakpi langme ma langno pachini tha de don atum, honki lo labang ke.